ប្រិមិត្តពិសេសជនរងគ្រោះក្នុងរបបខ្មែរក្រហមធ្លាប់បានប្រើនិងលើកពាក្យទាំងនេះកញ្ញាសយសិហេងបានសិក្សាស្រាវជ្រាវពីពាក្យពេចន៍ដែលខ្មែរក្រហមបានប្រើប្រាស់ក្នុងរបបនោះតើហេតុអ្វីបានជាកញ្ញាចាប់អារម្មណ៍សិក្សាស្រាវជ្រាវភាសាបដិវត្តន៍ដែលខ្មែរក្រហមប្រើនោះតើការស្រាវជ្រាវរបស់កញ្ញានេះជាការសាររឿងភាពឈឺចាប់របស់ពលរដ្ឋខ្មែរដែលបានឆ្លងកាត់ពីរបបខ្មែរក្រហមឬយ៉ាងណា កម្មវិធីជំនុំជម្រះក្តីអតីតមេរំខ្មែរក្រហមនឹងរៀបចំកិច្ចសន្ទនាជាមួយកញ្ញាសយសៀកខេងលើប្រធានបទភាសាបដិវត្តន៍ខ្សែផ្ទាល់នៅវេលាម៉ោង 6:32 ទូរស័ព្ទចូលរួមកម្មវិធី ប្រិមិត្តពិសេសជនរងគ្រោះក្នុងរបបខ្មែរក្រហមធ្លាប់បានប្រើនិងលើកពាក្យទាំងនេះកញ្ញាសយសិហេងបានសិក្សាស្រាវជ្រាវពីពាក្យពេចន៍ដែលខ្មែរក្រហមបានប្រើប្រាស់ក្នុងរបបនោះតើហេតុអ្វីបានជាកញ្ញាចាប់អារម្មណ៍សិក្សាស្រាវជ្រាវភាសាបដិវត្តន៍ដែលខ្មែរក្រហមប្រើនោះតើការស្រាវជ្រាវរបស់កញ្ញានេះជាការសាររឿងភាពឈឺចាប់របស់ពលរដ្ឋខ្មែរដែលបានឆ្លងកាត់ពីរបបខ្មែរក្រហមឬយ៉ាងណា កម្មវិធីជំនុំជម្រះក្តីអតីតមេរំខ្មែរក្រហមនឹងរៀបចំកិច្ចសន្ទនាជាមួយកញ្ញាសយសៀកខេងលើប្រធានបទភាសាបដិវត្តន៍ខ្សែផ្ទាល់នៅវេលាម៉ោង 6:32 ទូរស័ព្ទចូលរួមកម្មវិធី 012 520 702 505 720 802 ឬតាមរយៈ Facebook Virtual FM 102 ប្រិមិត្តពិសេសជនរងគ្រោះក្នុងរបបខ្មែរក្រហមធ្លាប់បានប្រើនិងលើកពាក្យទាំងនេះកញ្ញាសយសិហេងបានសិក្សាស្រាវជ្រាវពីពាក្យពេចន៍ដែលខ្មែរក្រហមបានប្រើប្រាស់ក្នុងរបបនោះតើហេតុអ្វីបានជាកញ្ញាចាប់អារម្មណ៍សិក្សាស្រាវជ្រាវភាសាបដិវត្តន៍ដែលខ្មែរក្រហមប្រើនោះតើការស្រាវជ្រាវរបស់កញ្ញានេះជាការសាររឿងភាពឈឺចាប់របស់ពលរដ្ឋខ្មែរដែលបានឆ្លងកាត់ពីរបបខ្មែរក្រហមឬយ៉ាងណា កម្មវិធីជំនុំជម្រះក្តីអតីតមេរំខ្មែរក្រហមនឹងរៀបចំកិច្ចសន្ទនាជាមួយកញ្ញាសយសៀកខេងលើប្រធានបទភាសាបដិវត្តន៍ខ្សែផ្ទាល់នៅវេលាម៉ោង 6:32 ទូរស័ព្ទចូលរួមកម្មវិធី 012 520 702 505 720 802 ឬតាមរយៈ Facebook Virtual FM 102 ស្ដាប់ច្រើនតាមចំណេះ បាទចង់ចេះស្ដាប់វិទ្យុ FM 102 កម្មវិធីជំនុំជម្រះក្តីអតីតមេដឹកនាំខ្មែរក្រហម ដើម្បីឲ្យលោកអ្នកបានយល់ដឹងពីកិច្ចដំណើរការជំនុំជម្រះក្តីអតីតមេដឹកនាំខ្មែរក្រហម
ចាសសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ការផ្សាយផ្ទាល់របស់វិទ្យុ FM 107.4 ចាប់ថ្ងៃនេះ9រោចខែមិថុនាឆ្នាំកុលឯកសារពុទ្ធសករាជ 2563 ចាប្រិមនៈស្ដាប់ជាទីមេត្រីជនរងគ្រោះនៅក្នុងរបបខ្មែរក្រហមចាសុទ្ធតែធ្លាប់បានលឺចានឹងប្រើប្រាស់ពាក្យពេចន៍មួយចំនួនចាដូចជាពាក្យអង្ការអង្ការបដិវត្តអង្ការមហាលោតផ្លោះមហាអស្ចារ្យយកទៅលុតដំប្រជាជនចាស់ប្រជាជនថ្មីវាសម្រុកឡាចាតើមូលហេតុអីបានជាខ្មែរក្រហមប្រើពាក្យពេចន៍ទាំងនេះចាហើយពាក្យពេចន៍ទាំងនេះមានន័យយ៉ាងដូចនេះខ្លះ ចាថ្ងៃនេះយុវតីសយសិហេងចាដែលបានសិក្សាស្រាវជ្រាវលើប្រភពនៃការប្រើប្រាស់ពាក្យពេចន៍ទាំងនេះនិងបកស្រាយទៅលើប្រធានបទភាសាបដិវត្តហេតុអ្វីបានជាកញ្ញាចាប់អារម្មណ៍សិក្សាស្រាវជ្រាវពីភាសាបដិវត្តថាតើមានផលវិជ្ជមានដូចម្តេចចំពោះកញ្ញាចាតើតាមការសិក្សាស្រាវជ្រាវនេះជាការសាររើភាពឈឺចាប់របស់ពលរដ្ឋខ្មែរចាដែលបានឆ្លងកាត់ពីរបបខ្មែរក្រហមឬយ៉ាងណា ចាប្រិមិត្តមានមតិយោបល់ឬក៏សំណួរសាកសួរមកកាន់កញ្ញាសយសិខេងចាអាចចូលរួមមកកាន់កម្មវិធីយើងចាតាមទំព័រ Facebook របស់ VTV FM 102 ឬក៏តាមប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទចាយើងមាន3ប្រព័ន្ធលេខ 012 520 7102 015 720 102 និង 0978029102 ចង់ដឹងពីដំណើរការស្លាកក្តីខ្មែរក្រហមដែរនៅចាំអីទៀតហៅទូរស័ព្ទមកកាន់កម្មវិធីយើងឥឡូវនេះមកគឺ 012 527 7102 015 720 102 និង 0978029102 ការជំនុំជម្រះក្តីអតីតមេដឹកនាំខ្មែរក្រហមដើម្បីលុបបំបាត់នីតិរដ្ឋភាពនិងជាគំរូសម្រាប់មេដឹកនាំជំនាន់ក្រោយ ចាឥឡូវនេះសូមជួបប្អូនស្រីបន្តិចចាសួស្តីចាសុខសប្បាយទេសិខេងមានអីសុខទុក្ខធម្មតាតើបងចាសិខេងជាអតីតនិស្សិតផ្នែកប្រវត្តិវិទ្យានៃសាកលវិទ្យាល័យភូមិមិនភ្នំពេញចាបានបញ្ចប់ហើយបច្ចុប្បន្នធ្វើការនៅណាដែរហងៃខ្ញុំធ្វើការនៅស្រមទីក្រឹតកម្មបល័យវិសាសទូស្លែងអូចាសិខេងជានិស្សិតម្នាក់ដែលបានស្រាវជ្រាវអំពីពាក្យពេចន៍ដែលបានប្រើប្រាស់នៅក្នុងសម័យខ្មែរក្រហម ចាបងចង់ដឹងបន្តិចដែរថាអីទៅជាភាសាបដិវត្តន៍សិកេងចាអូខេបងអញ្ចឹងតិចទៀតខ្ញុំនឹងបកស្រាយតទៅជាមួយអ្វីទៅជាភាសាបដិវត្តន៍ប៉ុន្តែមុននឹងចូលដល់ការបកស្រាយខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់បងហើយសួស្តីដល់មិត្តប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលបានតាមដានស្ដាប់នៅវិទ្យុ102សម្រាប់ការផ្សាយផ្ទាល់តទៅជាមួយនឹងអង្គជំនុំជម្រះក្តីអតីតខ្មែរក៏មានទឹកដឹកនាំខ្មែរក៏ហូម ថ្ងៃនេះខ្ញុំសយសិខេងពិតជាមានកិត្តិយសហើយមានក្តីរំភើបរីករាយហើយក៏ភ័យខ្លះដែរតែបានបងជើញមកធ្វើជាវេក្មេងតទៅជាមួយនឹងការបកស្រាយប្រធានបទអំពីភាសាបដិវត្តន៍ចាអរគុណច្រើនបងឥឡូវខ្ញុំសូមធ្វើការឆ្លើយតទៅជាមួយនឹងសំណួររបស់បានសួរថាតើអ្វីទៅជាភាសាបដិវត្តន៍ចាដោយយើងបានដឹងហើយថាភាសាបើយើងនិយាយពីនៃទូទៅសម្រាប់ភាសាខ្មែរវាគឺជាពាក្យដែលគេប្រើប្រាស់ដើម្បី ផ្សាយតកតងគ្នាទៅវិញទៅមកចាចាប៉ុន្តែភាសាទាំងអស់ហ្នឹងគឺវាអាចផ្លាស់ប្ដូរទៅតាមបរិបទនៃសង្គមដែរជាក់ស្ដែងដូចជានៅក្នុងសម័យកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលយើងតែងតែហៅថាសម័យខ្មែរក្រហមចាភាសាទាំងអស់ហ្នឹងបានធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរអញ្ចឹងហើយភាសាដែលគេផ្លាស់ប្ដូរហ្នឹងគេបានហៅថាភាសាបដិវត្តន៍អញ្ចឹងភាសាបដិវត្តន៍គឺជាពាក្យពេចន៍ដែលគេប្រើសម្រាប់ផ្សាយតកតងគ្នាដែរមានតាំងពីមុនមកខ្លះ
នៃអង្គការបដិវត្តន៍នៅក្នុងសម័យហ្នឹងបងចាបងបងមិញនេះតាមរយៈការលើកឡើងរបស់បងអូនបដោតទៅលើការប្រស្រ័យតាក់ទងគ្នាជាភាសាដែលប្រស្រ័យតាក់ទងគ្នាប៉ុន្តែពីមុនមកហ្នឹងពីសម័យមុនរបបខ្មែរក្រហមហ្នឹងគឺមានខ្លះចាប៉ុន្តែនៃផ្សេងហ្នឹងទៅតែដល់ពេលមកក្នុងសម័យខ្មែរក្រហមវិញរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យហ្នឹងគឺត្រូវបានយកមកប្រើហើយមានការបង្កើតថ្មីទៀតអញ្ចឹងណាបងអូនណាចាហើយក្នុងនៃផ្សេងចាបងចង់ដឹងដែរថាភាសាបដិវត្តអីគេខ្លះដែលគេនិយមប្រើនៅក្នុងរបបខ្មែរក្រហមឬក៏ដូចដែលបងលើកឡើងមិញហ្នឹងដែរទេចាចាបងអរគុណបងសម្រាប់ខ្ញុំការស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំវាអាចបដោតថាស្កូបរៀងតូចដែរព្រោះអីយើងធ្វើការរយៈពេលខ្លីយកមានពេលច្រើនអញ្ចឹងហើយដែលពួកខ្ញុំស្រាវជ្រាវមកគឺខ្ញុំបានបែងចែកវាជា4ផ្នែកដែលខ្ញុំលើកយកភាសាខ្លះខ្លះហ្នឹងភាសាច្រើនជាភាសាដែលប្រើតាក់ទងជាមួយនឹងការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃអញ្ចឹងភាសាទាំង4ផ្នែកដែលខ្ញុំលើកមកនិយាយហ្នឹងគឺទី1តាក់ទងជាមួយនឹងផ្នែកយោធាទី2តាក់ទងជាមួយនឹងភាសាហិង្សាទី3ភាសាជំនួយទឹកចិត្តនិងទី4គឺភាសារដ្ឋបាលចាចាឥឡូវខ្ញុំសូមលើកតាក់ទងជាមួយនឹងភាសាយោធាសម្រាប់ភាសាតាក់ទងជាមួយយោធាមានដូចជាពាក្យវាយសម្រុកសម្រាប់ពាក្យវាយសម្រុកបើសិនជាយើងប្រើនៅក្នុងបរិបទមុនសម័យខ្មែរក្រហមអញ្ចឹងពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងអាចជាប្រើពេលសង្គ្រាមពេលអីតាក់ទងជាមួយនឹងការវាយសម្រុកការប្រយុទ្ធជាមួយតស៊ូជាមួយខ្មាំងប៉ុន្តែមកដល់ក្នុងសម័យខ្មែរក្រហមពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងគេបានប្រើផ្ដោតទៅលើផ្សេងចាន័យផ្សេងគឺផ្ដោតទៅលើការធ្វើកសិកម្មវិញអូចាចាដល់ពេលហ្នឹងពួកគាត់ប្រើពាក្យវាយសម្រុកដែលពាក្យហ្នឹងគឺគេមានន័យថាចាមានន័យថាគេធ្វើឲ្យប្រជាជនមានទឹកចិត្តខំប្រឹងធ្វើការឲ្យតាមទៅនឹងការចង់បានរបស់អង្គការចាដូចថាមហិច្ឆតា3តោនអីចឹងទៅចាអូចាផ្សេងពីហ្នឹងទៀតមានដូចជាតកតជាមួយនឹងពាក្យកង1កង2និងកង3ចាសម្រាប់ពាក្យកង1នេះគឺគេសំដៅទៅលើប្រជាជនដែលគាត់គឺជាអ្នកពេញសិទ្ធិចាឬគេហៅថាកងពិសេសប្រជាជនដែលគាត់ជាអ្នកពេញសិទ្ធិនឹងមានថាមុនសម័យខ្មែរក្រហមគាត់គឺជាអ្នកដែលក្រីក្រចាហើយគាត់អត់ធ្លាប់មានបងប្អូនជាប់ទាក់ទងជាមួយនឹងអ្នករដ្ឋការក្នុងសម័យលន់ណល់ទេចាអញ្ចឹងពួកគាត់គឺជាប្រជាជនដែលគេចាត់ទុកថាពួកគាត់ជាប្រជាជនពេញសិទ្ធិគាត់មានសិទ្ធិខ្លាំងជាងគេបន្ទាប់មកទាក់ទងជាមួយនឹងកង2កង2ឬមួយក៏គេហៅថាប្រជាជនត្រៀមចាពួកគាត់គឺជាប្រជាជនចាស់ដូចគ្នាគាត់រស់នៅក្នុងទីជនបទដូចគ្នាចាប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់គឺគាត់មានបងប្អូនតាក់ទងជាមួយអ្នកធ្វើរដ្ឋការក្នុងសម័យសាធារណរដ្ឋខ្មែរដែលយើងហៅថាសម័យលន់ណល់នឹងឯងចានឹងចុងក្រោយគឺកង3កង3គឺគេសំដៅទៅលើប្រជាជនថ្មីដែលគាត់ជាប្រជាជនដែលជំនះចាញ់ពីទីក្រុងភ្នំពេញឬមួយក៏ទីជនបទសំតោទីប្រជុំជននានាទៅកាន់ទីជនបទអញ្ចឹងពួកគាត់អាចនិយាយថាជាកង3ឬមួយក៏ប្រជាជនបញ្ញាចាអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់មានកំហុសតិចតួចគេអាចយកគាត់ទៅកសាងលន់ដងឬមួយក៏សម្លាប់ចោលអូចាខផ្សេងពីនឹងទៀតមានដូចជាពាក្យកងឆ្លោកចាដោយពាក្យកងឆ្លោកសម្រាប់ខ្ញុំធ្លាប់លើរៀងញឹកខ្ញុំមុនពេលដែលខ្ញុំស្រាវជ្រាវខ្ញុំលើពាក្យនឹងជាងគេដោយសារតែនិយាយកងឬមួយក៏អ្នកនៅភូមិជាមួយគ្នាគាត់ចាស់គាត់ចំណាំនិយាយមានកងឆ្លោកមានអីអញ្ចឹងបងកងឆ្លោកបើដូចបងវិញបងឮថាកងឆ្លោកហ្នឹងគឺបដើទាំងខ្សែទាំងខ្សែយកទៅសម្លាប់ចោលចាដោយសារតែពេលជំនាន់ហ្នឹងដូចជាប្រជាពលរដ្ឋធ្វើអីខុសអញ្ចឹងណាចាដូចជាលួចដកដំឡូងឬក៏អីអញ្ចឹងទៅត្រូវគេចាប់បានគេតន់អីអញ្ចឹងទៅគេបញ្ជូនគាត់ដោយសារដោយមានកងឆ្លប់ហ្នឹងម្នាក់មុខម្នាក់នៅក្រោយអញ្ចឹងមានតែ2នាក់អីហើយកងឆ្លប់ហ្នឹងនៅសិតតែវ័យក្មេងអញ្ចឹងណាចាប៉ុន្តែដល់ពេលកងឆ្លប់សម្រាប់សិកហេងស្រាវជ្រាវហ្នឹងនៃវាយ៉ាងម៉េចទៅចាអត់ខុសគ្នាហ្មងឯបងតែគ្រាន់តែខ្ញុំអាននិយាយថាកងឆ្លប់គាត់អ្នកចាំសើបការប៉ុន្តែដែលពិសេសគឺគាត់សើបការនៅពេលយប់ទៀតអូអញ្ចឹងពេលយប់ឡើងប្រជាជនគាត់មានតែអត់មានសឹកក្នុងការនិយាយស្ដីពេលថ្ងៃទេអញ្ចឹងពេលយប់ពេលដែលគាត់សម្រានពេលយប់ជុំគ្នាអញ្ចឹងក៏មានគេលបចាំស្ដាំដែរជាពិសេសគឺសម្រាប់អ្នកដែលគាត់រៀបការថ្មីថ្មោងចាខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើប្រធានបទមួយតាក់ទងជាមួយនឹងការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍នៅក្នុងសម័យខ្មែរក្រហមពេលដែលខ្ញុំទៅសម្ភាសន៍គាត់និយាយថាពេលដែលគាត់រៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍នឹងគឺគេចាប់ខំគាត់គាត់បានឆ្លងគ្នាឯងអញ្ចឹងនៅពេលដែលរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ហើយ
kê ai cọt kê cho mỗi khnì à anh dễ tha xong từ nay cho mỗi khnì chân cọt miên chất lượng khnì chân bậc cọt chỉ ăn miên chất ăn miên ấy khnông ca sải khnì từ mới từ má bàn tay cứ hòa về giúp tay từ miên con chlo từ lối làm lại hàng khom tiền chân cọt đã hên vậy ấy tiệt tuồng cho mỗi năng hưởng pin nhẹ tham miên cùng đồng ca ro đừng mùi cọt bò tìm mình mà chị chân con chlo nơi cả lại nhôm đại lượng lan nó cứ đau sủng khăn từ lử từng ca nghe pê thứ ngay hay ở đây sủng khăn cứ cọt tam tam là pê giúp tiền theo vì năng tiết ở nhôm phải chỉ ai lực bị bệnh bịa tiết đời chỉ bịa tương chỉ mùi năng bịa sờ mò được hôm một bịa sờ mò được hôm một hay năng sờ mò được hôm cày sờ mò hôm một cứ nư môn pê đại khai cơ hôm quạt lang cột rồng nát chẳng ăn dễ bị chở lọt cho năm chết sập pram chở lọt cho năm chết sập được chết sập pram chẳng bịa năng cứ khai cơ hôm quạt ra được khăn ông đầy dầu thì được khăn ông sừng kềm cứ sờ mò hôm một cứ bắt đầu sầm khăn từ lớn nè đại quạt chỉ con to quạt chăm vì tốp cát chỉ mùi năng khai con to lớn nọ hay chấm này sờ mò hôm cày cứ bị chết chôn đại quạt thôi sai chấm cái hay quạt ban phớt quạt vô sai chỗ ở là tập hợp từng ăn nắng tới chui cột cong phần này còn toàn chả bên tai khỏi mèo nộp về đại khăm ai cả hòm lan cột cong nát cứ ăn dễ bị chăn chết sập đan rồi chết sập muốn biển nắng bị bàn bắt đầu nầy mùi tiệt chẳng sớm mau phun một bên nắng kê sụn đai từ lửa cao thua sạc sạc cam vậy chả mền mền từ hiên này thở từ chỗ băng nơi nơi chua một bên nữa chả này khổ chả chẳng về đại bắt đầu lửa cao thua sạc sạc cam sở hôm mốc sụn đai từ lửa cả than rung môi cọ ti cả lại càng nghe sặc cam được chết chết bả lại lược bả lại anh chồng chân này bị sầm hộp không cáo cứ cây sầm đa từ lâu bị chia chôn bị chia cả sợi co đại quạt chân nẹp vào mồm họ sai chung cả bên hay chân khỏi mình thấy cứ tẹt to chỉ một đồng bịa một tì đại bịa một tì bên nắng anh dậy than chỉ cột chân dân khơi than nơi không sầm mãi mai cả hôm miên cột môi chừng luôn ai chỉ vì muốn máu chỉ cốc ai chỉ môi chừng luôn chỉ là liền hồ nó khỏi biết để khăm ai cả hôm quạt châu cốc cốc ngổn nát chân quạt bàn lộm bạt sát na lộm bạt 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 thoa hay mùi tiết tẹt tôn chỉ mùi là liền và rèm quạt lộm bạt đài chết sát đôi chỉ mình tì so mà phơi mũi đài nhóm với cả họ ngày nắng chân mình tì so mà phơi mũi thầu bóng lái vía chỉ ở tây tạng vía chỉ lái đẹp phần nhẹ nhàng tay khỏi máu nó biết để khăm ai cả hôm quạt châu cốc cốc quạt lộm bạt sát liền cháo lộm bạt càng sát xa cháo kế ban giờ lại nắng vừa chiều mình tí so phơi muối bay khung cái nạn tổ chẳng nhôm khỏe trong bị chạy tha bị mình tí cứ tẹt tối bị asthma nó bị cột chè bây giờ cái lại không khen lại tốt xuôi chậm lại vừa từ đầu nó cam nhôm xong lớp quần áo tẹt tối chiều muối nắng bị tẹt tối chiều muối nắng vô thì mỗi tiết cứ bị tẹt tối chiều muối nắng hăng xa bình chậm lại bị hăng xa cứ miên bị muối chiều nốn đôi chiều giờ tịch chăm chúng ca đồng lâu rừng môi cỏ giờ từ ruộng nở phum thay chẳng biết nắng vía hiện thay hiện phai xem nhom được khnì nhom mặt đai an sập hơi chua bàn tay biết nắng nhom bàn máu được về để nhom cho từ sùng phê bị chôn về để nhom từ sùng phê bị chôn nở khai cái bóng chạm sọc tầng tròng chẳng quạt cọ bàn dễ biết mau thè về để miên bị nặng kết thôi khó quạt bàn dễ thè vô mà nẹn nắng từ chăm chặt ca đồng lộn rừng môi cỏ giờ từ ruộng nở phum thay bàn tay bộ quạt ắt có đây tha biện năng miên đây tha vô mà nấu tơ sầm lạp chào chấm bê đại vô tơ chẳng chăm chặt ca đồ lộn thợ lộn chấm bê đại tập bát cầu tập bát là hồ tơ gặp mình khơi mộng một quên hẹp chơi chôn đại mà khỏi khỏi tiết kê thở ban vô xử lý ốp bẹo bộ quạt nẹt đây sầm lạp hà nắng vô mà áo chơi chôn thay chà tại hẹp chơi chôn thay có đặt đơ ngay tha sầm đệm bẹo ngọt nắng cứ chơi sầm đệm bẹo bò chôn đông cứ đại ban kê vô sầm lạp chào môi tiết tiệt thương cho mùi nồng bịa cùng tịch chào, sầm rập bịa cùng tịch chào bờ dương gì đây thoáng đôi thua ai tịch giờ ai thua ai tịch chẳng, nơi bên nắng còn đôi khi bịa cùng tịch chào kê sầm đa gờ lờ, para nơi bên đây kê chạp chỉ chôn đây còn miên cầm hậu tiện thôi chưa muộn bọt on ca lụi bọt bò ai xem xem chẳng chẳng cùng tịch chào miên đây tha vô chôn nẹt nắng vô từ sầm rập chào, sự điện nắng bịa cùng tịch chào nắng cứ dương miên bịa ọp rôm co sáng cai prai sẹp bịa nâng bơi nâng vì ai sẽ điện khnì à té ai phở nâng đầm bòn sen khnì à phù ấy bê đầy nhâm tơ sầm phep chơi chốn đầm bòn khla còn dậy tha bịa cài prai bịa ọp rôm rôm môi cọ co sáng kê khoản tại dơ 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 từ lục đo mì tì ho tha bê đầy dương thôi ca dương lui chơi chơi ọp rôm môi cọ dương lui thôi ai khâu sơn áp rôm môi cọ thôi ấy bẹp bò chừng mùi nâng vật vật tôn trắng kê khoản tại hai dương dơ từ ọp rôm cài prai mình đây tha
tới đó cái đây bật tôi cái thuở bạp dương ai ao dương thuở ca hồ cả lang thuở ca chọn mau ca đặt ngôn hay bỏ ra hai anh chân phần ta ban sầm lạp cái sầm lạp hay cái lọp mà quỳnh cha ao lọp mà quỳnh mà sanh cho ai to su cho mỗi ca nghe nặng bàn phần ta bờ nơi công ty cháu công ty cháu cứ sầm lạp mòn phần ta bị bơi mình nó đầu đồng bon khác có vô tôi sầm lạp chào đây đầu đồng bon khác tiếp đời xa tại quạt thuở tôi ngôn chân kia dễ tha vô tôi co sang ở bên cai prai anh chân vô tôi sầm lạp chào được cái này cha bon nâng nhóm lực bị bịa tiết tiện thôi cho mùi nâng bị tị tiên nâng sợi tị tiên bịa nâng có nhóm cho nám lưu nhớ đai bê đại cha cha còn dây bị hưởng tị tiên sợi tị tiên hay nhóm của cha ta chẳng ngọt ha viên minh nơi thầm mạch chà tại lời đấy bạn bỏ sai phần tay bị thua lần ai ăn dồi bàn tụi bây giờ cho bạn lo phần tay các ăn dồi bàn chứ bịa nâng có miên từ xe chở nơi không sắp hơi được chìa sự hợp xem xe như hay không cảm thấy ép anh chân đài chân ở nhôm ban đạo sang với tranh pì sự hợp khá hay nặng bốc xong chỉ mới nâng cao sự hiệp chết chôn sự rap bịa tị tiến cứ mình đây tha hỏa pe hỏa ngay ai hỏa ngay nơi đồng bọn khá sạc co khá ai bị bình ngay kê hai tị tiến sai tị tiến mà đồng tị tiến mình đây tha kê hai dương máu được tì họ thè nhóm hay nẹt khâu chẳng về đây hai máu và chôm khné kê và cất chiếc xuồng nẹt khâu anh nẹt khâu là mà tì tiền nhóm thành nhóm mặt vừa có họ tì tiền mà đòn mà nẹt chà tì tiền mà đòn mà nẹt về đây nẹt khâu tì tiền lời nhóm hái chẳng về đây chấp nhóm năng tì tiền từ lời nẹt khâu anh năng sầm rạp bịa tì tiền bên đây tha bọc cô có quạt tì tiền tới bọc cô khó quạt tì tiền mà bọc cô có anh mỗi tiết tại tôi chiều muộn năng bịa sai tì tiền mẹ bịa sai tì tiền cứ dừng thôi ca sai đâu cũng học được cái này vận tải cứ dân sai tiện tiền luôn ai về để dân mà bị chôm chăng chăng kê nằng áo dân làng sai tiện tiền mà đâu mà nè thì họ thè ở lỡ ngày ngày nâng nhôm bàn thuê con chăng nhôm làng sai tiện tiền thè ngày nâng nhôm bàn thuê con nhôm lụi đọt từ lỡ không rồi mới còn nhôm bàn thuê con tại tôi chiều muộn nằng thuê ở hội cô từ xí sợ xí anh chăng chăng ở đi còn từ chuyện thì họ vận tải sờ mẹp ca nhôm sầm phe toa chỉ mùi nắng các bạn nơi khai cái bông trang cọt đây nè đằng hướng nắng toa chẳng tới cọt ban vậy tha bê sầm ấy nóng sầm bay ta dân dược sập khơi nhâm sờ lọt đây chỉ mùi nắng phán có kê thay dân khọt đây dân bọt chỉ mùi ong ca dân ong miên chất sọc rọn chỉ mùi ong ca phù dân đằng tha nơi sầm ấy mai có hóm cứ rồi bảo bà hai ấy nhâm ba vậy được cái này ong miên sờ lọt đây nắng phán mà nãy sầm ấy cái này từng ở phần tay về để quạt ha quạt nực hơi nên nực hơi sờ lọt cái nực hơi ấy cái thay dương lẹ bòn chợt lẹ bòn chà chợt đặc biệt dương pin môn chỉ nẹp miên ấy dương lẹ bòn bàn chứ được cái thay dương nắng ớt mọt trăng chỉ mùi ăn cá phần tay cắt sợi hình tị về để quạt lang xoay tít tít để khuôn ai chẳng á xua tha về để giấy tranh máu phịa bật tha ông mà tha quạt ban lùi có cay đầm lông phần tay mình toàn vô ban ấy tê dương được hơi tháng khai kho nặng ong ca dương cay đầy cọp tờ vinh phần tay quạt vô mòn dày về nâng quạt miên tô đại tê ở tê nè khổ khoan tê quạt vài tiệm tiên chân kia cái tha khoan tê chưa tô anh dễ tô xẻ là hai môi tiết quạt hiền vô cùng họ nâng mình dày tiệt chân kia khoan tê nay non tha mật ấy lơ khổ công thuần chân tiệt anh chân tiệt vì mình chỉ hưởng thầm thở vì bọt chỉ mũi ong ca anh chân phổ ấy thưa ca nơi sầm mấy cái mai cả hôm hộp chốc ấy mẫn cứ rôm tầng ở chân ngọn miên sệt ha từ lùi nhầm từ lâu người ấy tầm này ai cái khoan tê ở rôm dương phân tái cái ở thuộc bạc dương tê cha cha mới tiết tiện tôi chỉ mới nâng tiện chùm rối thực chất chà tiện chùm rối thực chất cứ nhôm và hai chị ai lựa cho khá khá chà chạy sẽ đây tiện tôi chỉ mới nâng tiện ai kể định mà chạy cả chà chẳng tiện chùm rối thực chất tiện chọn tiện thường ăn nâng quạt thở từ lâu và chia chôn và chia chôn mì rắm tha ai vậy tha miên chất thuốc ca muốn á chà chà chẳng đôi chỉ tiện ai kể định chắc cả, mẹ biết ai kể định chắc cả, dương lưu biết ai kể định chắc đang ai thua ấy đã ai kể định được rồi này, trong bên nắng có ớt khóc nơi ai mạn đây, ai kể định chắc cả, cứ miên hơi thang quá thử thua ca nghi ai muốn đã ai kể định luôn ai, hãy thử thua ở ca nghi nó sầm rạch chập trong chập đào đầm bạch mình bị nản kề màu thua và to vì cầu bạn, chả môi tiết tiết thông chỉ mùi nắng tiện, khôn over time khôn, sầm rạp tiện nắng cứ sự điều năng biết ai kể đến cha ca đái cứ miền đây thè vừa ca khôn thì vẫn khôn hay mùi tiết ai đã bị sách cứ thè
dương đăng tha bị chơi chân nơi sự mãi nắng còn mình thưa càng gì khổ bộ phê chân gì tha nhưng xong tàu ăn gì tha bị chơi chân khổ ở dụ tầng ơ còn mình càng gì thưa tầng ơ cái này chẳng kê thở bậc cao tha bị chơi chân tầng ơ nắng thở tầm miền càng gì thưa khôn ti băng khôn bọn này ai thưa cái chân này ai bán bài nhảm bớt sân chỉ dương chơi chơi ơ dương ăn miền tàu hay bán bài nhảm ấy chẳng thiệt chẳng đợi dương đăng ấy tha bị chơi chân từ sự mãi nắng còn không ai tối tối còn mình càng gì thưa đây con ăn vậy đôi chị lại khổ lực làm muốn nâng tẹt tông chỉ mũi con chứ lo mày không may anh chăng quạt thưa ca nghe tẹt tông chỉ mũi nâng đa hở ắt cô thưa chi đa cặp đa cha nâng ngày này không dùng trong bát lịch nâng ngày hay ca nghe say say đại quạt ắt thưa bàn hay sầm rạp nẹt lại quạt bênh vây cầm láng vĩnh quạt thưa ca đôi chị từ tông sở từ trịch từ nốt lên bà lại anh chăng chăng hay say tiết mà nấu cha để con đã sơ mình còn lắng các con mình càng nghĩ thừa đài chứ mà nấu cha càng nghĩ bảo con mơ không may được mời gọi ăn nơi càng nghĩ nơi tên nơi xã cầu ấy thong mặt đàn chứ chứ đội dương đăng thè đội ở slide to chỉ muốn biết để nhóm lực làng mình thì tôi chỉ muốn khôn tìm bằng khôn nó cứ mình nơi thè phải chơi chân tầng ót thử mình càng nghĩ thừa khục khục cái này và con mình càng nghĩ thừa con mình bài nhám con hội bị tổ tầng ót nè cha này khôn mấy tí hết tiệt thương chờ mùi nâng tiệt về đường đám pha sơ chẳng tiệt mùi nâng về đường đám pha sơ cứ phía chọn kê phở nửa phê đại kê mình bật chung chịp hiệp bật chung chịp hiệp nâng ăn dễ tha vì sử dụng nâng bật chung xoay tiệt tiên hay nâng tiệt tiên đai bần tay bật chung chịp hiệp ăn mình lực bị cầm hoa hoài bần tay chỉ lẽ còn nạn ha rìa ca bình đôi chị đây khá bề bề chôm rung khnền chăng mẹ con rồi mới có mẹ crom quạt lực làng tại tàu mới đi ca thè ở lời nâng dương bia sầm rạch pause rơi ban ban bờ mạn tàu bờ mạn tàu ở tì ho tại thương chìm mũi nâng ca viện đám pause rơi nơi hạ co co dương bia ban bờ mạn hay nơi khang khang than co ca than co dương bia ban bờ mạn chăng bề đại quạt thở bia nâng tới bề chia chôn quạt mì rong than sầm rạch ra buổi dễ tại tàu chìm mũi bia vì đã làm phó sơ hay thua ăn chớn chắc được bê đại xã con nên thua ăn chớn xã con nâng quạt mình chung một lộ bòi dừng kì chẳng ai gì thang bị thằng ơn nâng vì thua ở mình ca chùm đốn tực chất bọc chết chôn ai quạt không phẳng thua ca đã đăng luôn chà nâng mới tiết ta tôn chùm mùi nâng bị rõ tập bá cả lại nâng vội nhóm sẽ nhạc thạc đạm bị rõ tập bá đây sao ta dừng kết hẹp bị tu tử ai vậy đây chỉ bị ơn ca bị ơn ca dừng đông thè vì sao mày muốn mà mát ông ca vì mát ông ca ông ca phở này ai thương đi ông ca phở này ai thương nó xong bài tập đẹp cá kê ao chơi chôn cọt làng chạp đại cô khăn này hay cọt làng sạch chạp hai cọt nửa can đại khăn này hay xong mặt trong chỉ mùi nâng ông ca chẳng tới ông ca bà dân dậy nơi chóm anh dậy tha biết đại kê phở xong đa từ lời thân nạn lơ thân nạn đặng ngoam lơ bàn tay mình chỉ bộ cô này mà này chẳng là bê đại cọt phở bị ông ca dương ngọt đắng thì ở miền sơn na đến vậy thằng ong ca chỉ bị nặng kề định miền sơn mà các bạn kia vậy thằng ong ca chỉ bị nặng kề tại dương ngọt đắng thì chẳng dương ngọt đắng thè quạt ong ca chỉ nặng kề còn tại đắng thè ong ca miền trung thằng ong ca ăn vậy tham bị đã ong ca kia vậy tham ong ca phèn này thua đi phèn này thua nốt chẳng bị ong ca muốn nâng có ai bà han bị ca lẹ cổng bang này tôi cổng họ bỏ bọc cô nam mà nẹt lại thì họ bị khác quạt chỉ bọc cô pin nẹt pin môn sao mày cái mày có không quạt mày từng làm người chỉ mỗi cái này chẳng tiếc thèm bọc cô co quạt khăn chỉ mỗi bọc cô co nửa bề đây quạt chỗ đó sao mày cái mày có không quạt ai là men thân nặng phù chiếc chẳng quạt vậy thằng on cá thở chặt anh nè ai từ vực can này thua can nó on cá thở chặt anh nè ai từ giờ tôi sầm đập trao lên chân chân chẳng ao co viện năng vì nơi ta bà hai nhỏ chỉ ba tháng chia bị nại cái bật bật con trẻ môi tiếc tiếc thôi chỉ mỗi nửa bề chơi chôn cha rồi mới có bị chơi chôn thầm mày viện năng ai lư chở này từng khăn ông sập hơi từng cha cha quạt bàn dậy chấm bị chơi chôn cha quạt rồi mới có dừng hai tháng bị chơi chôn một thèn quạt cứ chỉ nẹt đài rồi riêng nơi khăn ông đập bòn chôn đập bọt hay quạt miền chỉ phịa cây cỏ hay quạt bàn chui cho rùm khăn ông cà bẹt lấy chỉ vật chỉ mùi nắng on ca trà chẳng quạt chia và chia chân chắc còn miên sợ chọn chia chia chân thay chấm nay và chia chân thay vẫn
quát cái chuyện nẹt đầm bao mây xa chà đã quát anh dễ thang kê chùm đẹp vì tì cà rong phân bênh từ tạm đá khai rừng mưa có chùm đẹp vì tì và chùm chôn từ tạm đá khai nên đầm bấy thuốc xa chùm cà hay tệ thôn chùm mỗi cà rô nơ bọc chê chôn chạp chê chôn mấy cư quát mình lẹ cà nạng xa anh khả nìa chê chôn chạp quát mình sật ổng nại khlang chuyện hay bà chê chôn thơm mấy quát ở sau mình sật màn hay mùi tích quát bà chôm chùm mùi nâng ca vô tới xâm lạc chào rừng mưa có vô tới ọp rong cài bài anh chân bị bị chết chôn chết bị chết chôn thăm ai từng pin nó về ai cả rồi miền ca bài bạn xăm kỳ phép khné mùi tiết tệ tôn chỉ muốn đăng ca rồi ao chị đào đội nơi khăn ông ép bỏ bỏ hành né tại khăn ông nắng miền lục hồ cài luôn chỉ nạn ipon mà nẹt đáy nẹt say mà nẹt đáy nhưng còn ban lơ tha nơi pin nắng bị chết chôn chết xong bài tập p bài chôn nhăm bài học bài chỉ mùi khné nắng ở miền sệt khăn ông ca bị chết chôn thăm ai được cho chập chết chôn chạy hết ấy ban chiến tranh hết ấy ban chỉ còn lại hàng tờ cho chết mình có October mình có ấy bàn tay có cả bị bảo thủy bảo quản bỏ sân chỉ chơi chôn chắc có tờ cho chỉ mũi bị chơi chôn thắm ấy hai cây sừng cái khơi thang con mình phép chết sân chỉ mũi bị chơi chôn thắm ấy chẳng bị chơi chôn chắc có con mình tô cầm hậu đài cây a chào thật con nóng ba chỉ mình hưởng bao tết tôn chỉ mũi hưởng ấy xây cho luôn cũng là chỉ mũi bị chơi chôn thắm ấy các bạn chẳng à cả ba chạy bị chơi chôn chắc chơi chôn thắm ấy đấy vừa ao bị chơi chôn từng pì đang quạt miền ca rồi ăn khné khai ra khné ở hiện tại như thế nào khné bị chia chun chạp chia chun thay đấy dương cơ thể chỉ nẹt mù là than thời nẹt mù là than miền này thà bị chia chun chát nẹt để luôn nó không mù là than đang sẹp chẳng đập về bị chia chun thay cứ chỉ nẹt pla châu từ rồi có mai có hóm chùm lìa từ luôn nơi nằng chẳng nó chả phía sen tiếp đôi chỉ bị sao mà mất chà sao mà mất chà sao mà mất sao mà mất chà về năng dương lưu bịa năng là hồi đó cho năm trận bốn tại sao có bị khác còn lưu lưu bịa sao mà mất năng đài chà chẳng sao mà mất cọt phở hai cái này từ bên thằng nào long lẹ cái nào tha sao mà hiệp cái này chà bên thằng tập năng bịa sao mà mất cọt ăn vậy chỉ mồi ở bụng mà đai mất phe rồi mồi cò bom pha ông còn đang vậy mật mai mật bom mật ôn mật bàn chẳng chẳng bịa sao mà mất năng cứ bằng hai pì ca sao mà hiệp cái này có chẳng áp chế chuyên được không bật tay nâng miền thầm ta sma phép khí ca học cho ca rô nơ vô ca nghe sma khí bàn tay tệ tôn chủ mùi nâng ca hai phía sáng có quạt áp miền phía sma khí đài chẳng mấy khủng ai nằm miền phía khá khá tiết tay nhóm kết hai nhóm xong và chọn được phía mùi chân hơn thầm nâng chà mấy khủng con chân dễ khen chà bây mật bàn chìa phép khi xa bạn đề vọt chẳng bóng chẳng bóng đài là tạm cả sạc xa xa chí rêu rộp bó ở bộ ôn xa rây sĩ khến khởi quạt bàn bánh chạy chạy buôn phần này xâm khắn chả đại phần này tìm mũi bắt đầu tờ lưu phía xa dù thía phần này tìm bí bắt đầu tờ lưu phía xa hăng xá phần này tìm bấy bắt đầu tờ lưu tiện tôn tờ nâng phía xa chùm rung tực chất nâng tìm buôn cư phía xa rõ tà bà chả hay sĩ khến của bạn lược chịu phía xa tiền buôn phần này đi chà hay phía xa tặng buôn phần này nâng phía xa nì môi rồi có bịa bịch nì môi nâng cứ tha miền này xem cái này chà đà miền này nâng cứ tôi ổng bì miền này át thần này đào chà tôi mong đôi chìa viê xâm rộng chẳng xâm mẹo cái nhóm nhóm cất tha à dương cất tà lơ hương tà hiền cả chấp băng khné dương thử sầm rock chol chấp băng vai sệt rơi anh chăng á còn ta anh ấy sầm đau từ lơ này cả sự cam từ coi gì từ chả chăng miền này xem khné anh chăng chạm mưa bay mật dương miền sầm nô ấy xả xuống à chấp đam chồ ru một căn cam vị thị dương dương miền bay bập bón chả lịch sơn đập pi pram rồi mập hay pram pi mập rồi pi sơn đập pram pram pi rồi mập hay mập rồi pi anh sơn cài sơn pram pi bảy sơn pi cài sập mập rồi pi chả lần này sầm chùa bay mật dương mà rụt sân cứ vị sáu nà càng ri thành phun bính chả chấm miệp xuống vị sáu chấm miệp xuống bón con thì chả sọc sáy vị sáu nó ba sọc sáy bong chả bong wing ba bong sọc sáy tây ôn miền sầm nô ấy chả đại sát khi bạn đáp ca bọn sai rồi bọn ông xem bánh mình còn dễ tha thì sao phải bọn nó mình tràn mình tăng việc này vô thi mình tăng việc này anh chăng khi mà ai chẳng những ai sờ một bệnh bàn đấy tha đi ra cất bóc nhầm ấy nữa ai chia sai phong và dân gì việc họ nhưng cả tha chia xa phải để bọn ấy cứ không ai cả họ bằng cả lá đầm bay dân anh gì tha cứ đầm bay chia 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 xa to rồi bọn
កងកម្លាំងរបស់ខ្មែរក្រហមអញ្ចឹងណាបងដូចជាដូចបងមានប្រសាសន៍មុនហ្នឹងថាសម្បុកចូលយើងនិយាយការធ្វើសង្គ្រាមឬក៏តាហ៊ានសម្បុកចូលអញ្ចឹងតែតាមការពិតគឺជាតកតងមួយវិស័យកសិកម្មទេចឹងវាអាចជាវិធីសាស្ត្រដែលលក្ខរាល់ការសន្ទនាផ្សេងៗរបស់ខ្មែរក្រហមហ្នឹងដើម្បីកុំឲ្យអ្នកផ្សេងដឹងឬក៏យ៉ាងណាឬក៏គេចង់បង្កើតជាសារថ្មីមួយសម្រាប់សម័យកាលរបស់គេចាប៉ុណ្ណឹងណោះប៉ុណ្ណឹងឯងបងចាអរគុណច្រើនវិសាលចាចាំមើលបងអូនស្រីសិខេងឆ្លើយតបនឹងសំណួររបស់បងអូនឥឡូវនេះសូមចាជំរាបលាណាវិសាលចាជំរាបលាបងចាអូនជំរាបលាឥឡូវនេះសូមជួបប្រិមិត្តយើងមករុកទៀតសិនជំរាបសួរលោកពូផានៅខាងស្វាយរៀងបាទជំរាបសួរបងកាន់ទីចាលោកពូអីសូមជម្រាបជាមួយកញ្ញាសយសិលេងចាសយសិខេងខ្ញុំស្ាយអើនិយាយពាក្យថាពាក្យខ្មាំងចាតែយើងជួបអង្គរថាខ្មាំងដែរអាខ្មាំងហ្នឹងពលឲ្យយើងវាយគ្នាមកខាងមកខាងនេះបានហៅខ្មាំងឯដល់ទីជួលនៅក្នុងក្រៅក្តារក្នុងទីអំពីខ្ញុំមានបងវិញពួកបីយើងណាពួកបងលោកពូស្ដាប់អត់សូវច្បាស់លោកពូតើចាំខ្ញុំចុះទៅដល់ដៃព្រឹងចាមិននេះឮសូរលោកពូនិយាយទៅលើពាក្យខ្មាំងប៉ុន្តែខ្មាំងនឹងមិនទៀតលោកពូស្ដាប់អត់ច្បាស់ឥឡូវសូមលោកពូបន្តថាខ្មាំងចាខ្មាំងនឹងមិនទៅលោកពូខ្មាំងយើងធ្វើឲ្យខូចខាតសម្ភារៈដូចជាអង្គលអីអីចឹងអូពេលដែលយើងធ្វើខុសចឹងទៅធ្វើអីខូចខាតអីមួយគេហៅយើងនឹងខ្មាំងចឹងណាលោកពូថាខ្មាំងដែរចាចាអាខ្មាំងហ្នឹងតោះយើងវាយគ្នាច្បាំងគ្នាបានទៅហៅខ្មាំងចាតែចុះបើគាត់អានជួមិញយើងឡើងមានបាងកលចាប្រុកព្រៃព្រៃភ្នំខ្ញុំជួបាក់អីហ្នឹងគេថាជាខ្មាំងហ្នឹងអឺហឺគេតែខ្មាំងគេកំទេចយើងចឹងចាហើយក្រានពាក្យកំទេចខ្ញុំឆ្ងល់ពាក្យហ្នឹងហើយពាក្យមួយពាក្យថាណែសុំដែរសុំចឹងគេមិនហៅសុំទេឲ្យយើងស្នើស្នើចាស្នើស្នើទៀតអីស្នើហ្នឹងដែរចាហើយកសាងហើយយើងទៅកសាងមិនទៅកសាងកសាងគេទៅកសាងខ្នល់គេសង់កសាងស្ពានអីមិនគេកសាងចាតែយំនោះទៅកសាងដែរចាយកទៅកសាងខ្នល់ដោយលោកឪពុកខ្ញុំអញ្ចឹងគេថាយកទៅកសាងដែរប៉ុន្តែទៅកសាងដឹកអំបិលទៅជ្រោកសើអីចឹងទៅកសាងហ្នឹងទៅកន្លែងទីគេវាយចោលចាគេយកទៅសម្លាប់ចោលហ្នឹងអាពាក្យអញ្ចឹងគេថាហៅទៅកសាងដែរចាហើយអាពាក្យកុលស័យខ្នងយឹកមិនទៅចោលទេកុលស័យកុលរស័យម៉េចទៀតពូកុលរស័យកុលរស័យខ្នងយឹកខ្នងយឹកហ្នឹងគេប្រើយ៉ាងម៉េចទៅពូគេប្រើវាយយើងហ៎វាយកុលស័យខ្នងយឹកហ៎ចាគំគំរាមទៅចឹងតែធ្វើការឯងតិចតិចអាហ្នឹងបានអាស័យខ្នងយឹកតាកុលស័យខ្នងយឹកតាចាខ្ញុំខ្លាចណាស់រឿងហ្នឹងហើយពាក្យកងនេះឧបមាថាទៅធ្វើកន្លែងការដ្ឋានធំអីមួយចាគេបកកើតថាមានមេកង1មេកង2មេកង3បើតាមខ្ញុំធ្លាប់នៅមិនគិតថាថ្មីចាស់ទេចាគេមានមេកង1មេកង2មេកង3អញ្ចឹងមេកង1គ្រប់គ្រងខាងអីមេកង2គ្រប់គ្រងខាងអីមេកង3ដឹកនាំខាងអីផ្សេងផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងចាបាទហើយពាក្យប្រជុំជីវភាពអូមានប្រជុំជីវភាពមិនខ្ញុំអត់ទៅយល់ដែរចាហើយពាក្យថាណែអូអ្នកគ្រូគេអត់ហៅគ្រូដូចយើងអញ្ចឹងទេគេហៅមិនទៅគេហៅតំណាងសិក្សាតំណាងសិក្សាបាទហៅតំណាងសិក្សាចាមានន័យថាគាត់មកបង្រៀនដែរអញ្ចឹងឯងលពូមានបង្រៀននេះគេគាត់កងកុមារតំណាងសិក្សាគេគ្រប់ក្រងទៅចាកូនក្មេងៗនឹងអាយុ6 7ឆ្នាំ10ឆ្នាំអីហ្នឹងទៅចានៅមកកងគេទៅគេមានតំណាងសិក្សាពីណានោះដឹកនាំក្មេងៗឬអាចក្បីឬអីដាំកសិកម្មដាំដំឡូងអីហ្នឹងចា
មកគេហើយតំណាងសិក្សាមិនហៅលោកគ្រូហើយដូចយើងចឹងទេចាហើយប្រជាជនមាន3មិនមានតែ2ទេមិនមានប្រជាជនពេញចិត្តមានប្រជាជនត្រៀមនិងប្រជាជនថ្មីចាអាត្រៀមហ្នឹងប្រហែលជាពាក់ព័ន្ធខ្លះហើយមើលទៅចាពួកខ្ញុំនៅហ្នឹងមាននារីនារីកងប្រធាននារីប្រធាននារីវ័យកណ្ដាលហ្នឹងគាត់មានម៉ាយមិនដែរគាត់ទៅឡើងប្រធានយុវជនចាដល់ហើយអង្គការវាអត់ទៀតការឲ្យទេអាប្រធានយុវជននឹងជាប់ពាក់ព័ន្ធបងប្អូននៅខាងក្នុងចាហើយនារីគេនេះគេជាបកជនគេមកវិការទេមិនខាត់មិនអត់ការទេចាជាប្រជាជនតាគេឲ្យយើងការជាមួយយើងប្រជាជនថ្មីទេចាយកវិរៀបចាស់គ្នាទៅថ្មីរៀបគ្នាឯងចឹងទៅចាប៉ុន្តែអត់ទៅរៀបនឹងនៅណាមកណាហើយប្រជុំគ្នាយប់ហ្នឹងវាបានចង់តបភ្លឺនឹងក៏មានដែរចាអស់ដឹកតែមបានផងពីការពួកគេហ្នឹងនោះចាប៉ុន្តែលោកពូចូលទៅក្នុងពេញសិទ្ធអីក៏ត្រៀមអីក៏ថ្មីលោកពូថ្មីខ្ញុំថ្មីគេនិយាយមកមកចាស់ពេញសិទ្ធមិនអីគេចាថ្មីចាស់អាហ្នឹងចាមានអីទៀតលោកពូមានបងប៉ុណ្ណឹងអរគុណប៉ុន្តែអត់មានអីសួរមកសៀកខេងទេលោកពូហ៎ហេតុអីបានសៀកខេងនៅយុវវ័យសោះឲ្យចាប់អារម្មណ៍ស្រាវជ្រាវពីភាសាបដិវត្តន៍ពីសម័យខ្មែរក្រហមអើគាត់បានសិក្សាចឹងគាត់ទៅស្រាវជ្រាវហើយខ្ញុំតែដែលស្រាវជ្រាវគេផងអពីបដិវត្តន៍ហ្នឹងទៅលឺជំនាន់ខ្មែរក្រហមហ្នឹងចាខ្ញុំតែលឺទៅបដិវត្តន៍ហ្នឹងអានឹងមកតើគេធ្វើរំលំម្ខាងគេធ្វើបដិវត្តណាចានឹងបានន័យខ្ញុំមិនទៅប្រដាចាខ្ញុំចង់ទួលអីចង់ដឹងថាពាក្យកសាងណាមកថាយើងទៅកសាងមិនក៏មកឲ្យទៅអប់រំមិនអីចាហើយនឹងមួយទៀតប្រជុំជីវភាពលោកពូបាទណាប្រជុំជីវភាពចាំមើលសៀកខេងឆ្លើយថាម៉េចវិញជុំជីវភាពហ្នឹងខ្ញុំក៏អត់ដែលដឹងដែរលោកពូចាអរគុណលោកពូផាចាជម្រាបលាជូនពរសុខសប្បាយលោកពូចាអឺឥឡូវសូមជួបប្រិមិត្តយើងមួយរូបទៀតសិនចាំសរុបសំណួរឲ្យសៀកខេងឆ្លើយតបចាជម្រាបសួរលោកសូរិយានៅរាជធានីភ្នំពេញហៅបាទជម្រាបសួរបាទចាសុខសប្បាយទេបាទសុខសប្បាយបាទចាវិញជាខ្ញុំបានស្ដាប់ទៅបានស្ដាប់មុននឹងតិចណាស់ហើយវាក្មិនហ្នឹងមានបានបញ្យលពាក្យនិរសានៅនិរសានៅទេនៅទេលោកពូនៅទេលោកសួយនិរសាហ្នឹងគាត់មានបានស្រាវជ្រាវពាក្យនិរសាហ្នឹងដែរចាចាំមើលណាអូខេតែងតែនិយាយថានិរសានណាចាហើយនិរសាហ្នឹងមិនមែនណែនាំសាទេវាតាមខ្ញុំយល់ថាណែនាំសាក៏ប៉ុន្តែជួនកាលទៅវាជាអង្គរៈរបស់ណែអើយគណៈស្រុកគណៈខេត្តអីចឹងណាចាគណៈតំបន់អីចឹងណាចាហ្នឹងហើយជានិរសាដែរខ្ញុំឆ្ងល់ដែរអង្គរៈផងឬក៏ជាយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចនិរសាបើតាមយើងនេះយល់គឺថានិរសាគឺណែនាំសាហ្នឹងហើយចាចាបាទនិរសាហ្នឹងហើយមួយទៀតណែពាក្យនេះមួយទៀតពាក្យខ្មាំងបង្កប់ស៊ីរូងផ្ទៃក្នុងណាខ្មាំងបង្កប់ស៊ីរូងផ្ទៃក្នុងចាបាទខ្មាំងបង្កប់ស៊ីរូងផ្ទៃក្នុងអាហ្នឹងក៏នេះដែរថាតាប្រាមានបញ្ហាអីគេស្ដាយនិយាយថាខ្មាំងបង្កប់ស៊ីរូងផ្ទៃក្នុងមានខ្មាំងបង្កប់ស៊ីរូងផ្ទៃក្នុងអញ្ចឹងមួយភ័យបុកបោះណានៅក្នុងណែអង្គភាពហ្នឹងឧទាហរណ៍ឥឡូវក្នុងអង្គភាពហ្នឹងគេថាមានខ្មាំងបង្កប់ស៊ីរូងផ្ទៃក្នុងនឹងពីណាពីណីទេណាយ៉ាងណាក្នុងខ្មាំងបង្កប់ស៊ីរូងផ្ទៃក្នុងអាហ្នឹងមួយដែរណាចាចោតនឹងហើយមួយទៀតអង្គការផ្នែកម្នាស់ចាអង្គការផ្នែកម្នាស់ចាហ្នឹងហើយតែលឺពាក្យហ្នឹងអង្គការផ្នែកម្នាស់បើនឹងខ្ញុំធ្លាប់ឮផ្នែកម្នាស់ចង់និយាយថាគេដឹងគ្រប់រឿងតែម្ដងចាយើងនិយាយអីក៏ដឹងយើងធ្វើអីក៏ដឹងចាផ្នែកម្នាស់បានន័យថាគេនៅមានគេនៅគ្រប់កន្លែងទាំងអស់កន្លែងណាគេដឹងយើងធ្វើអីគេដឹងនឹងអញ្ចឹងចាចាបាទហើយមួយទៀតពាក្យថារៀនសូត្រយកទៅរៀនសូត្រហ្នឹងយើងធម្មតាយើងទៅរៀននៅសាលាអីប៉ុន្តែនេះមិនមែនទៅរៀនសូត្រគឺទៅធ្វើទៅរណកម្មដាក់គុកហ
ចាហ្នឹងហើយឧទាហរណ៍ថាមិត្តឯងមិត្តឯងណែអង្គការឲ្យយកទៅរៀនសូត្រហ្នឹងឬក៏ណែមិត្តហ្នឹងត្រូវអង្គការនាំឲ្យទៅរៀនសូត្រឬក៏មិត្តឯងត្រូវរៀបចំស្អីស្អីទៅស្អាតទៅរៀនសូត្រទៅរៀនសូត្រហ្នឹងភ័យខ្លួនហ្នឹងអាហ្នឹងទៅរៀនសូត្រហ្នឹងគឺថាយកដាក់គុកបណ្ដោយចាចឹងណាហើយវាខុសពីពាក្យរៀនសូត្រយើងសពថ្ងៃរៀនសូត្រយើងទៅសាលាទៅអីទៅបំពេញវិជ្ជាទៅយកចំណេះចាហ្នឹងហើយដល់រៀនសូត្រវាគឺថាទៅដាក់គុកបណ្ដោយយកទៅដាក់គុកទៅធ្វើទរណកម្មបណ្ដោយណាអាចទៅស្លាប់ទៀតណាចាតែលីសូតថាទៅរៀនសូត្រហើយសង្គមរស់គឺថាបច្ចាប៉ុន្តែលោកសូរិយាពីសម័យហ្នឹងប្រជាពលរដ្ឋគាត់យល់ណាពាក្យហ្នឹងណាគាត់យល់បាទគាត់លឺថាទៅរៀនសូត្រគឺពុកពោះឲ្យមួយចាណាថាឥឡូវណ៎ណែមិត្តឯងរកអង្គការឲ្យទៅរៀនសូត្រណារៀបចំក្អាយទៅមិនបាច់យកក្អាយទៅច្រើននេះតែមកក្ប្លេទៅបានហើយចាអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអាហ្នឹងភ័យខ្លួនអាហ្នឹងទៅរៀនសូត្រហ្នឹងអញ្ចឹងណាចាលីសូតដល់ពាក្យទៅរៀនសូត្រហ្នឹងហ្នឹងហើយហើយអាពាក្យដែលថាស្វ័យទីទៀនហ្នឹងគឺថាគេឲ្យយើងលើកទីកំហុសរបស់យើងគាត់កំហុសរបស់យើងនៃគេប្រជុំកសាងប្រជុំរាល់ល្ងាចអញ្ចឹងណារាល់ល្ងាចឡើងគេប្រជុំកងចល័តហ្នឹងហើយមានលើពាក្យកងចល័តឯកងចល័តហ្នឹងកងចល័តចាកងចល័តហ្នឹងកងយុវជនយុវនារីដែលពេញកម្លាំងដែរចោះចល័តទៅគ្រប់សមរភូមិមិនមែនសមរភូមិវៃនេះទេគឺថាសមរភូមិប្រយុទ្ធណែបកបកានផលអាហ្នឹងណាចាទៅធ្វើស្រែជីកបលាយលើកតនុបអីហ្នឹងណាចាប៉ុន្តែពួកហ្នឹងគេផ្លាស់ប្ដូរពីភូមិមួយទៅភូមិមួយអញ្ចឹងឯងលោកសូរិយាបាទពីឃុំមួយទៅឃុំមួយអាចពីស្រុកមួយទៅស្រុកមួយទៀតបើក្នុងតំបន់អញ្ចឹងហ្នឹងហើយចាផ្លាស់ប្ដូរនៅកងចល័តហ្នឹងហ្នឹងកងចល័តសម្រាប់តណែវេសម្រុកវេសម្រុកលើសមរភូមិហ្នឹងសមរភូមិគេហ្នឹងគឺសមរភូមិចូលកាត់ពីពោះអត់មានសង្គ្រាមទេអញ្ចឹងណាចាបាទអាហ្នឹងមួយដែរទៅណាហើយពាក្យមួយទៀតពាក្យដូចថាចក្រពត្តអាមេរិកអញ្ចឹងណាចក្រពត្តហ្នឹងណាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែហើយវាបើពាក្យមួយទៀតគឺថាតែចោតយើងគឺថាអ្នកខ្លះមានគេថាណែកាសេបេចាអ៊ីអាហ្នឹងយើងដឹងកាសេបេអាហ្នឹងភ្នាក់ងារស៊ើបការសម្ងាត់របស់រុស្ស៊ីអញ្ចឹងទៅណាណាសេអារបស់អាមេរិកអញ្ចឹងទៅចាចាហ្នឹងហើយតែចង់សួរពីហេងមកដែលគាត់បានដឹងណាពីពាក្យអស់ហ្នឹងចាចាំលើសៀកហេងឆ្លើយតបបាទហើយប្រយ័ត្នមែនតើតាលឺសូពាក្យទៅរៀនសូត្រគឺបារម្ភភ័យព្រួយហើយបារម្ភហ្នឹងរៀនសូត្រចាហើយណាហ្នឹងហើយអរគុណចាអស់ហើយលោកសូរិយាណោះចាបាទបាទបាទអស់ហើយចាអរគុណជម្រាបលាលោកសូរិយាសុខសប្បាយចាចាអឺសៀកហេងអាចឆ្លើយតបសំណួរប្រិមិត្តយើងសម្រាប់លោកវិសាលគាត់លើកឡើងតាក់ទងទៅនឹងអឺពាក្យដែលខ្មែរក្រហមបង្កើតឡើងហ្នឹងសម្រាប់ជាការសន្ទនានៅក្នុងសម័យកាលរបស់គាត់ហ្នឹងឬមួយក៏យ៉ាងណាដែរចាអូខេអរគុណច្រើនបងហើយអរគុណបងវិសាលចាចាបងប្រវិសាលអរគុណបងសម្រាប់សំណួរហើយសំណួរសួរបានល្អមែនតើអឺឆ្លងតាមការស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំកន្លងមកឃើញថានៅសកសកគាត់បដូរភាសាថ្មីគឺមិនគាត់ចេះតែនឹកឃើញទេប៉ុន្តែគាត់មានគោលការណ៍អាចនិយាយថាជាគោលនយោបាយមួយរបស់គាត់ចា៎គោលនយោបាយមិនការប្រើប្រាស់ភាសានៅពេលហ្នឹងទី1អាចនិយាយថាគាត់ចង់បង្កើតនូវភាសាថ្មីសម្រាប់គាត់ផ្ទាល់ព្រោះអីយើងដឹងថាខ្មែរក្រហមពេលដែលគាត់ចូលកាន់កាប់អំណាចមកចូលកាន់កាប់អំណាចអញ្ចឹងគាត់ផ្លាស់ប្ដូរអីទាំងអស់ទាំងការរស់នៅប្រជាជនធំតពីមុនរស់នៅលក្ខណៈឯកជនគាត់ប្ដូរមកជាសមរភាពសមរភាពចាប្រជាជនធំតនៅប្រកបជីវភាពផ្សេងផ្សេងលក់ដូរអីផ្សេងផ្សេងគាត់លំបាក់ទីផ្សារចោលគាត់អត់ប្រជាជនមកធ្វើស្រែចម្ការរួមគ្នាអញ្ចឹងផ្ដោតតាក់ទងជាមួយនឹងឆ្លើយតបជាមួយនឹងរឿងភាសាវិញទី1គឺគាត់ចង់បង្កើតភាសាថ្មីដែលហៅថាភាសាបដិវត្តន៍ចា៎មួយទៀតគឺវាជាគោលនយោបាយរបស់គាត់ចា៎ដែលក្នុងនឹងតាមការសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំកន្លងមកពីភាសាហ្នឹងគឺគាត់បង្កើតភាសាមកក្នុងគោលបំណង4សំខាន់សំខាន់ទី1គឺគាត់ចង់បង្ហាញពីភាពស្មារតីស្មារតីនៅក្នុងសង្គមជាក់ស្ដែងដូចជាពាក្យដែលខ្ញុំបានលើកឡើងមុននឹងតាក់ទងជាមួយនឹងពាក្យមិត្តពាក្យមិត្តពេលដែលគាត់ប្រើមិត្តបងមិត្តប្អូនមិត្តម៉ែមិត្តឪអញ្ចឹងស្មារតីទាំងអស់ចាជាចំទាំងអស់ដែលរស់នៅមិនថាបងប្អូនមិនថាឪពុកម្ដាយប្តីប្រពន្ធគឺគាត់ប្រើពាក្យមិត្តអញ្ចឹងបង្ហាញឲ្យឃើញថាប្រជាជននៅក្នុងសម័យខ្មែរក្រហមហ្នឹងគាត់ស្មារតីទាំងអស់គ្នាគាត់រស់នៅស្មារតី
phiệp khnề quật hai khnề tụi mình thầm máu không lẽ nào xem mà phiệp khnề ăn miên pina kê chỉ nẹp miên pina kê chỉ sai sát rừng mưa cực sai mình trời nẹt thông ở gì mùi tiết cứ tiệt tông chỉ mùi nâng đầm bay chia với dân ca tụt tua khó trời từ lời ca thôi cùng họ mùi đôi tình nhóm ban lược la muốn nâng tiệt tông chỉ mùi nâng bị ăn cả chẳng giờ đang ngày tháng ăn ca chỉ pina kê được bây được gặp thảo thà ông ca ban bị chia này ai thuộc can đi ông ca ban bị chia mất hai này ai được khó sang từ ấp rôm bên tai quạt đang thằng ông ca này kia chẳng biết để quạt bỏ biết thằng ông ca tới quạt lục ba tay đang thằng pina kia chỉ này thôi cùng học nâng chàng chẳng đào máu cứ đầm bay chia viên can từ tu khâu tơ từ lửa can thôi cùng học nâng mỗi tiệt cứ quạt đầm bay trong sầm rác ban để cầu dụ ba chấm hồ bắt để vật quạt dựng đăng thang được nông sầm hải cái mai cả hóm ai đại sầm khán cứ quạt bắt đầu lực cao thôi cả sự cam trong bịa từng ó đôi chỉ bịa vi sầm rọc vi sầm rọc ở vi bị dốt vi sầm rọc đám phò sơ bịa anh chẳng chẳng bịa để quạt thở máu thôi ai bị chết chốn còn miên thực chất không làm thôi cả nghỉ thôi cả sự cam chỉ muốn chẳng thôi ai sầm rạch môi tiết ở sự điện năng ca sầm rạch này cô trong hồ được bỏ quạt đá cứ tẹt toang chỉ muốn năng ca nghe sự cam vì sự điện khi nên được mệnh đài chẳng bây để cọt thở bịa từng ót năng bị chia trong thuốc bây chỉ cọt chơi thuốc bây cọt ấy bệnh tai được bây để cọt lưỡi bịa từng ót năng cọt mì rắm thay ô cọt trong thuốc ca đôi chỉ kê nhóm bàn lực lang tự tôi chỉ muốn năng ca về được làm pause rồi chẳng được bê miên ca việc thi bị chung chỉ hiệp muối mê con mê crom cọt lực lang thay ở lỡ nước non sạc công co dân đi về được làm pause rồi ban phần mạng tao phần mạng tao chẳng bị chia trong được bê để cọt lưỡi thay non sạc co bọc quạt thuốc âm chớn chúng ta có bậc quát bậc quát chỉ miền ca rất xa bị khang cam mà bị bạn xem xem tiệt chúng ta có miệt lòng thay ô quát sợ bài chết ra phù xã có bậc quát thôi ăn chòn chính kê chúng tôi có miền chết thay thở thường bách thở ấy bán lơ nắng có bán tâm nắng chúng còn đâu tạm bậc căn cô trong hồ thành miền thực chất không phẳng thôi cao đã đang khều lại sao tập biệt ngon nắng chúng vẫn khơi thay sầm rạp biệt đại khai có hóm có bán bậc ca vàng đi biệt môi chuẩn luôn cứ nơi bề môn miền hai khỏi má quát ra không lẽ khả nơi xây khí trà bằng tay vừa bầm ra ở phòng bây giờ bầm ra ở cùng dụ bài bọc quạt nâng hay nhung xong cho bọc từ tiện tôi chỉ mùi nâng ở tịp bộ bọc ở phía xa đại phố bông pro vị xa quạt số thang ta ở biết tưởng ơn nó bà cát mau đồng bay chỉ vị thi xa lẹ cũng đang hưởng mũi rồi mùi cầu bà cát đồng bay chỉ phía xa to luôn bọc mai khó rồi mùi cầu vị thi xa ai xây xây chẳng được nhung bàn chai to tiện tôi sử dụng một bông pro tay nhung chẳng ở cho tịch tiệt thè nó bây đây quạt phở bịa từng ăn năng hơi ai để quạt tụ bán là tập phở để quạt tụ bán mà quên cứ ăn miên ha bậc ca được thời chia vào nạn sùng cung thắm mây chẳng nó bây đây bậc ca thắm mây bậc ca chia chia chốn quạt đôi nơi bay đẹp nạn thắm mây đẹp nạn đôi nhung dễ lượn lang ha đặc sản tập ca prapra phía xa thôi miên ca bay bạc khnì sầm kỳ khnì ở miên ca anh dễ tha ở tục chất khnì ở thiên mà họp ăn khnì ở tụi mình thì mà mới tiết ai để sầm khát bề để quạt prapra phía xa từ ở nắng tới thôi ai bị chia chân thôi ai nắng cứ sầm rạch càng nghe bạn để bọt bọt còn chia chân khla chậm nghe bị nã kê hiên to vang chỉ mũi hướng từ ở nắng này phụ ấy bề để quạt đạp bịa máu quạt mèo nó khla là được bịa cầm tịch bịa ấy chân được bề để quạt thở thôi ấy mũi bị chia chân quạt mèo nó khla là hay bớt sơn chìm chia chân nó snap kê này giờ sầm rạch chào đợi miên bịa mũi đại kê vậy tha ở to vang không mang bạch trắng không màu chân bớt sơn chỉ quạt thôi ấy khó quạt to vá chân kê chặt hạt cọt cắm mạng, đôi đôi phù pha lực lang mình đã, lực lang mình đã nhom để cho một cọt hay nè, bạch chang cắm mạng bữa sáng chỉ kê to và hai nơi tập bạch chang kê phải ở sáp tiết chẳng kê nên giật cọt từ sầm lạp chảo, chẳng ở tiệp bôn này ca prapra phía sau từng ở nằng thu ở bị chơi chốn, thu càng ngày sạc cam hay, thu ở miền ca được ăn khí hay, ai được sống khán cứ sáp tam on ca từng ở, ở miền nam kê hiên tập bạch chang cho mọi on cài, chẳng nhom sừng không tham bong pro qua từ tuổi ban tiệt thôi cho mọi lần. Cả chai tọa bỏ nhôm hay a à tha ớt tơ bắc bay mà ăn phù nhôm nhôm còn viên thẹn chùm liền tại ớt con chọn đi chỉ cả sặc sà sài chia rồi bỏ ôn cha bàn thầm bàn nằng đôi lục phù pha lực lang chia sầm nua tẹt tô nằng bịa cỏ sang chăng sĩ hay bàn chai tọa ruột hơi bịa cỏ sang nằng miền bay bịa cài prai ọp rôm cỏ sang cứ miền đây tha cái vô tận lột đòm mà ý chăng á na cha này bàn chai tọa sầm nua lục phù pha hay nơi bịa sầm mai cái hôm lục sô giá lực lang tha đại lư bịa ni ra xa đại thế sĩ hay cha hay bịa ni ra xa nằng miền đây tha mạch phù ấy tam quạt dối tha
Lập chị ông cả rẻ bỏ mê con nà mùi anh chẳng á. Chà mình thu lộp sài chứ điều bạc tới biển nâng chà. Chà nhóm muốn nâng chạy tạo nhóm xong ở con đó bù tăng bì đại gọi khó mà khỏi mình. Gọi tập hai bịa khá mùa chỉ nốt nhóm bán sài chứ điều nhóm ở lực là hay nâng bịa khá tiết nhóm ở đại bàn. Ất bàn lư chà. Chẳng ở con mình tên đại gọi khó mà hai gọi đó chứ. Chùi bóng bình mặt thèm chà. Chùi bóng bình này ấy để nhóm ở đại sài chứ bị muốn mèo. Chẳng ở bịa này rất xa. Bộ nhóm phê xa chứ đều khởi được khả nịa. Bị nê rửa xa, bè đề nhóm tư ở đây lục bố gọi bàn sô tha. Ta nê rửa xa nâng, xung đa lửa nẹ nôm xa, rưu mưa có xung đa lửa ổng kè rè. Chà. Xung mẹp nhóm, bè đề nhóm xa chứ đều tư khởi chăng được khả nịa. Chà. Nơi tam đồng bọn mua chùm nuôn, nê rửa xa, bè đề nhóm tư xung phía bước quát có tha. Chỉ nẹ nôm bịa, bì mà nẹ tư mà nẹ đi tha. Cà mà bị bà co, quát miên hướng chồng dễ chùm bị bà co chẳng quát. Phép nê rửa xa bà quát, vô sợ bọt dự ấy tờ. Chà. Hay nâng mua chùm nuôn tiết, bè đề nhóm tư xúc có tha chỉ ổng cả rẻ. Đôi chỉ nhóm thu lọp tư xung phía. Nơi khát bà bì hìa bàn tay, mẹ bà thiên là bọt nâng. Nhóm xung phía tẹt tôn chùm mùi nâng. Con tập ba loại bầy nâng phùng phía ụt đó. Chẳng bị đề xung phía thức quạt của bạn lực lang tha. Quạt bên nâng chỉ phía quạt cây cỏ khăn á. Bên môn bê đầy khám ai ở môn bê đầy khám ai có hôm lang cực rộng nà. Anh chẳng á nâng xa mãi luôn no bàn tay. Nâng nâng đó xa mãi khám ai có hôm. Nẹ đầy quạt ọt mình chẳng này đăng. Nẹ đầy quạt cỏ khăn nâng cứ quạt bàn lang nằm nãy. Khăn lang mình tên. Quạt lang nằm nãy thông hết quạt miên nê rửa xa. Miên nê rửa xa mà nẹ bì nẹ nơi chăm ôm quạt. Chẳng quạt bà chạy tha. Bị đầy nhóm xưa tha. Ôn chẳng phù ở nê rửa xa mình nơi thăm mạch bì nhớ quạt hà. Ở nê rửa xa ạ dễ thạng đồ chích ơn kể anh chẳng. Chẳng ở nhóm xông chạy tọp tờ nâng chùm ngọt bò rục bù tha. Nê rửa xa mình nơi tha. Ông cả rẻ rưu mùi cầu nẹ nó xa. Nhóm xông ọt bà cót phù ấy nhóm ở ca xa chứ riêu tam ca xông phía. À dập hơi ấy cứ kê chạy mình chẳng được khả nịa. Chà. Ở còn bọn chồng đăng đài đời xa ta bê về lìa dương chân áo hay. Bọn chồng đăng tham bọn chỉ dụ vụ chân chùm nón cao. Vì vậy ta hát ấy có sự khen chạp ở rộng nơi khổng ca sắc xa xa rào chứ rêu bì ở phía xa bạc đề vọt bì xa mai không ai có hôm nâng tư vinh chà. Chà, ở còn chồng bọn. Nhóm xong chạy tỏ cho mỗi xong nơi bọc bọn. À dạy tha. Nhóm xong là tha hát ấy bàn chỉ nhóm nơi nhóm nơi không ai nhóm nẹ cao chân nón khối thay nhóm tự thuở tẹo tôn chỉ một phía xa và thiên động bọt xanh thiết hạn anh nhưng mà thuở thiên động bọt đây tẹo tôn trong sáu lơ lơ nhưng ai thuở bị sợ thì cơ bị ấy anh chẳng còn anh nhưng mà thuở sáu máy chìm sẽ sáu máy digital chẳng sáu mẹ nhom to đấy nhom ban vậy muốn đăng tha bên này nhom luôn nơi té nhom mặt đai chlon cả sáu máy năng được cái này vận tải bên này dây con quạt chlon cát nẹt chật chật năng phủ mai pa nhưng không may gọi là ban chlon cát đây mai pa nhưng mà lời quạt tôi mà dụng sai sai này chẳng bề để nhóm tình cối đạp cọt ấy cọt tay tiền giấy bịa tị tiên xoay tị tiên ố sao mày cái mai cả hôm chơi chẳng biết là cái chân tị cá chăng chẳng chẳng bề để nhóm đạp cọt hay nhóm hiểu rõ chăng luôn anh ta chung ai kia nó bịa tị tiên nắng ai kia xoay tị tiên môi tiết ở bề để nhóm chăng ngon chăng hay đạp cọt chăng hay nhóm lại hiện phật xa nhóm ở mà hiện phật tâm lòng phật vải trên chăng bây giờ nhóm ăn sập hơi tại tôi từ mỗi sáng mai có hôm có chỉ miền ai kiểm tra ca tiền phải tiền tiền chắc nhóm bạn vô lấy tham tiền năng miền thành đây đang miền này thì miền đang thằng miền đây mà tụi bây giờ ăn chập mà tầm phong pi tầm phố hay nơi ta bạn vô là đang thằng kia dễ bị ấy phù gió ban đang thường năng chắc anh năng việc cứ chụp này mui nông ca thôi nhóm chập đam chẳng đăng chẳng vô bị hưởng năng mui tiệt nhóm kết ha phía xa nâng vía cứ chìa hôm nay mua để cho rùm khăn ông ca bòm ra ai cô dù bài bọc khám ai cả hôm chà phố khám ai cả hôm đợi dân đăng tha khỏi bê đại quạt cho cực lòng nãy còn mình tranh cô dù bài bài cho nói xong khăn đã mời thôi ai bạn đời quán nâng vía chụp chơi từng một chẳng phía xa tâm nâng phía xa có chìa hôm nay mua đại đợi nhôm ăn lực lang tha đợi bê đại quạt thỏ phía xa thôi ai bị chìa chôn nâng khla thôi ai bị chìa chôn nâng mình bình nạng kê hình trang tàu ga thôi ai bị chìa chôn nâng chập đám sạc ca mỗi càng lực lang tịch ôn cơ tha pe để ôn sắc xa sao chỉ điều bị hưởng phía xa bạ để vọt nâng máu a chỉ ca xa rơ phìp chư chạp bọc bồ rót khmai để bán cho lòng cắt bọc khmai cả hôm lang vinh đại tế chả xong rồi nãy giờ hẹn bọn bạn chơi lại chả một tay mềm nhôm ở nhôm xong chơi lại ha sập bắp bổng chả lại xe tàn chạy nhôm cho lòng cắt ở ca sao chỉ điều bị thiên bọt máu chả rau này mình tha tiện thôi chỉ mùi nằng phía xa tiện thôi chỉ mùi nằng ca đẹp ca trong sáng mai có hoa đúng mưa có hưởng ấy say tiệt trong rồi ca sa chưa từng ăn nắng cứ nhôm khéo bị ăn sập hết nhôm từ sầm phe chỉ một chiếc chôn trong bị chiếc chôn mà chỉ nốn bây đây nhôm từ sầm phe tới
quát rưỡi rưỡi khăn ông ca bắt đầu cùng đợt ấy chứ khăn ông ca bắt đầu bỏ miền về để dưỡng sôi tôi chuẩn bị sang lại ngay còn quát cái thế về để con mình thường chơi chăm hay mình phải nãy cái một số quát quát dễ can tới chớn chà thôi quát ban thu can tới chớn chắc dưng dưng can tới số quát quát can tới dễ chớn quát thế về để dễ youtube ảnh hưởng nó bị sai bạt đấy chắc một ngày tiết về để nhôm tới sống phe quát mì rón thế nó khơi hưởng nó quát chơi chăm hay chăng bê khá nhôm sống phe phe quát xong bị chụp ca sống phe còn miền đại chà chăng nhôm ở xong chơi thế ở đội bóng ban số tham ai chỉ cả xa rồi còn tới ai có ai chui ở quạt thu sờ bài trong lời chợ đại nạp đại ban dây chân mặc ra nữa chả môi sầm nua tiết đa đời xa tập pe dương ở hơi hay bon nơi sầm nua chả ăn đấy trong đăng tha là tập paul sao chưa được bảo paul nữa ở việc đo paul giang mạch đấy chấm pua paul chả hay có đôi chơi bị chơi bồ rót cam bị chơi dương chả bon con sầm nua sầm rạp nhôm to nạp đại nhôm sau chiều bị hưởng nắng chẳng thôi ở nhóm sai à chầm ngó để nhóm chăng bị mồn mà để nhóm bạn lực là thà nhưng tại để chăng tham biện đây miền này biện đâu miền này mà chẳng phải để nhóm sai chứ nhóm ai vô bị ăn tận lời bọc biện thằng ở nơi này tôi bây chuyển nhóm ở ban vô thằng ở bên tai có khoản ba chuyển nhóm sai chứ ăn dân bẹ cả đá ăn dân bẹ cả đá anh chăng ban được lạc là anh chăng mỗi tiệt nhóm miền thầm ta vô bị hưởng ăn tận lời bên tai nhóm sực sao sai chứ vô từ đó thà chiều bài ấy để cọt ra không cam chìm thì sao được ở nông từ cam chìm chồn lời vì nắng tiết có nhôm ban ở vô kha kha tiết tiết tông cho mình nông côn dược bài thà ta ở phía sau từ ở nông cọt ra không côn dược bài ấy định nhôm ban lợn lang buôn cho nói thông thông mình chăng hay nông nay ở trong cái cứ tiết tông cho mình nông phò ba bò thà ca ba ba phía sau nông việc miền phò ba bò mấy việc từ tua phò ba bò mấy sẽ mẹ chìm chồn hay thời miền phò ba bò mấy sản phẩm ong ca chả hay ở một xe tiết nó về để sang chơi hơi anh dễ than chỉ sang đây anh sao chỉ sang đây chẳng dương miệng nè chúng non cày cái tiệt chẳng để chúng non cày để quạt chẳng sực xa sang chơi quên chẳng chẳng bớt sân chỉ tê khát quạt chẳng thua bị hưởng nắng chẳng quạt ai than nhôm chỉ nè tru trai phơi miền riêng cho bom bị một mà hơi chả ok ở con tràn sẽ khen chả để sao để về lìa dương ở hai miền tây mật xua tam tổng bộ facebook của ban chơi đấy chả chỉ rùa máu dương khen tha phía xa bạn đời vợ đại sĩ khen thua cả sắc xa sao chỉ điều này cứ khai cả hôm cái bóng cát lá nằm bay prapra ai nằm bay chơi bóng chàng năm pì câu nội dung bài nâng chỉ bờ phía bruno rồi bỏ bị chỉ bộ rót khai cả pì สมัยขมายกระห่มนะจ้ะเอาก้นเนียงกัญญาลูกหลุดใส่เปรย์มัดอาซาแต่เปรย์เลยเอาให้ขนมเนียมเจเนียรีบจำการวิธีบองสมเอาก้นปอนจราจ้ะได้บานจำนายเปรย์เลยเจอร่วมในขนมการวิธีจุ่มนมจุ่มเนียกระได้เด็ดเม็ดเด็ดน้องขมายกระห่มจ้ะให้ได้ยืงสายตัวนับเป็นนี่ให้การวิธียืงก็มีจับสายหลังเวงพองได้จ้ะในเรียงรอทั้งไงเติร์ดวิลเลียมมองประมุ้ยหนึ่งสามสัปดาห์ตียุบจ้ะให้สมเอาก้นปอนใส่สิเค้นจ้ะเอาก้นเปรย์มัดสดาบกับโดยเจเปรย์มัดยืงในบานตู้รศัพท์รวมหนังพญาซาโจรวมสะสูนในขนมตุ่มปัวเฟซบุ๊กระบบวัตชูเอฟเอ็มร้อยปีจากการวิธียืงหนังเวิร์ดมักจูไปมัดลูกเนี่ยจิตทำไมติดในสัปดาห์กลายตามไปเวียนหนังมองดอดได้สำหรับเป็นนิดในช่วงสกุลที่หนังปอนใส่ซอยสิเข่งได้จีอัดดันในสัปในประวัติวิเชียนในสกาวิเชียนไลพงมันพนมปิ้งหนังจีมนตรีภายในดำกอลไอกระซานในสระมันตีตัวสไลน์ส่งออกกลุ่นส่งจำเรียบเรียกรรมวิธีจุ่มนมจุ่มแรกได้ยาดัดเม็ดดักน้องขมายกระห้องสหก้าผลัดได้วัตชูเอฟเอ็มร้อยปีหนึ่งอังจุ่มนมจุ่มแรกวิสามันขนมตัวลากากัมพูชียังมาใหญ่บันทุกคลานหรือไม่เออบันทุกขวัญบ้าไอ้ก้นออกก้นขมวยใส่ไอ้แต่บันเอาเพียงชอนมามิงก้มไอ้อะมิงดังหมายมาเต้อัดไอ้เต้มิงในขนมกบกยงกบเมียนเดาเตะยงกบเมียนได้ยงมาตายจะด่าตามขลุ่นจอบเจนหนึ่งบ้องใส่เพียงชอนรูปเนี่ยโปรเพลอปะแกเปล่งชาวรูปนิ้วปลุกเพลิงซ้ำปีโปรตีนปตมุนมวยประมัยมกช่วยบำบัดการชิจัดหรือเจียชิกบาลเวิลมกชื่อตามเสร็จดมเปลี่ยนหัดปราณหรือลิงเกล้าสัตว์ละติกหรือขำหรือเลี้ยเพลิงหรือเลี้ยตะขนาปุ่นล้านปุ่นยนห์ห้อหามจอกชอลหรือหมูปัวประดาสายที่สมบ่าวทล็อกหรือกระจีดาวน์
tùm nẹ tùm nông tình đốc nâng riêng tam bà quản tu rô sạp lịch sốt cao sạp bí xam sạp rạm bún hốc sạp rạm muối hát sạp rạm sốt cao sạp rạm bí hốc sạp muối bà mùi rồi chất sạp rạm bầy sốt bạch sạp rạm muối bà mùi rồi hốc sạp rạm bí bà mùi rồi xam sạp bầy.